Ya Habibi, ya Muhammad. Allah hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa li jami'i azwajihi wa dzurriyyatihi wa jami'i sahabah wal karamah wa ila arwahi jami'il anbiya'i wal mursalin, jami'il malaikah muqarrabin, jami'il fuqaha wal muhaddisin wal qurra wal mufassirin wal sadat sufiya al muhaqqiqin, wa ila arwahi jami'il awliya masyariqil ardi wa magharibiha. Sultanul Auliya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Ibrahim Al-Khalwati wa Syekh Muhammad Samman Al-Madani wa Syekh Muhammad Al-Syarif bin Abdullah Al-Abdin Al-Banjari wa Syekh Syihabuddin Al-Banjari wa Syekh Muhammad ibn Umar Al-Bandari wa Syekh Zainuddin As-Sumbawi wa Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari wa Syekh Muhammad Sarwani Abdullah bin Al-Banjari, Zaman Mulia Al-Banjari, Syekh Muhammad Sani Al-Banjari wa Syekh Muhammad Tarmizi Sani Maulud Al-Banjari wa Syekh Zakaria Al-Banjari wa Syekh Ismail Al-Banjari wa Syekh Muhammad Hafiz Al-Banjari wa Syekh Muhammad Razi Al-Banjari wa Syekh Abdul Samad bin Abdul Jalil Al-Banjari wa Syekh Abdul Wahab Al-Banjari wa Syekh Abdul Amin Al-Banjari wa Syekh Abdul Rahman Bisri wa Syekh Zaid Al-Ailmi Al-Banjari wa Syekh Asmal Anwar Al-Banjari wa Syekh Abdul Rahman Siddiq Al-Banjari wa Syekh Sa'adati Arif Al-Banjari wa Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari, jami' masyayikhina, muallimina, asatizina, mudarrisina, jami' abaina, ummahatina, wa li jami' walidina, jami' auladina, jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, syai'un lillah lana wa lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizul alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu, abadal abidin wa dahra dahirin. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in, wa radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bi dini amma wa bi kulli fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahma nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatal muqarrabin. Ya Rahman ya Rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya hingga akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah malam hari ini sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kembali kita mengaji kandungan kitab Sabilul Muhtadin yang disusun oleh Al-Arif Billah Syekh Maulana Arsyad Al-Bahari di dalam bab sifat salat, halaman 191. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدارين. Ini bab pada menyatakan sifat sembahyang, artinya kaifiatnya. Bermula kaifiat sembahyang itu mengandung ia atas fardu, sunnah, dua ini, fardu lawan sunnah. Maka yang fardu itu jika masuk ia di dalam hakikat sembahyang dinamai akan rukun. Nah, di hakikat sembahyang itu yang ngarannya rukun. Dan jika ada ia di luar hakikat sembahyang, maka namanya ia adalah syarat. Ini di luar dari hakikat sembahyang. Dingarani ia syarat. Dan nang sunnah itu jika dijabari, nah, dijabarakan ia dengan, nah, sujud sahwi, dinamai ia adalah ab'ad. Nah. Dan jika tiada dijabari ia dengan sujud sahwi, maka dinamai ia hai'at. Artinya, bila tatinggal nang sunat ab'ad, maka dianjurakan sujud sahwi. Nah, amun inya kada dianjurakan dengan sujud sahwi, maka ngarannya itu sunat hai'at. Maka nyatalah daripada nang demikian itu, bahwasanya perbuatan sembahyang itu ampat perkara. Ada nang disebut hakikat sembahyang, ngarannya rukun. Nah, nang kadua tadi, nah, di luar hakikat sembahyang, ngarannya syarat. Nah, ngarannya syarat. Kemudian ada pulang tadi, amun inya dijabari lawan sujud sahwi, dianjurakan basujud sahwi, itu ngarannya sunnah ab'ad. Amun inya kada dijabari atau dianjuri dengan sujud sahwi, ngarannya sunnah hai'at. Maka nyatalah, ujar sidin, daripada nang demikian itu, bahwasanya perbuatan sembahyang itu ampat perkara. Pertama, rukun. Nang kadua, syarat. Nang katiga adalah, nah, ab'ad. Nang kaampat adalah hai'at atau katiga tu ba'ad. Dan sanya diserupakan sembahyang itu dengan manusia bagi rukun itu seperti kapalanya. Nah, munnya rukun sembahyang tu ngarannya kaya kapala mun manusia lawan manusia. Nah, dan syarat itu seperti hayatnya. Nah, seperti hidupnya. Nah, amun inya syarat deh. Dan ba'ad itu, ab'ad itu seperti batisnya. Nah, kakinya dan tangannya. Dan hai'at itu seperti rambutnya. Nah, kaya itu munnya kaya lawan manusia tuh. sembahyang tu. Bermula segala rukun sembahyang nang telah disunatakan oleh Imam Nawawi di dalam kitab Minhaj itu 13 perkara, dengan menjadikan tuma'ninah pada segala tempatnya nang ampat itu. Nang ampat, nah, itu sifat nang mangikat ia bagi rukun. Bukan inya rukun, tapi maikat inya bagi rukun. Maikat. Lain wan rukun, tapi maikat rukun nang ini. Rukun yang pertama, niat. Artinya, kasad memperbuat sembahyang dengan hati. Manyanghaja memperbuat sembahyang dengan hati. Maka kada memadai ia mangata dengan lidah serta lalai hati, kada cukupnya. Nah, kaya, jadi misalnya usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Hati kada ingat, kada ini handak sembahyang maghrib. Nah, kada cukup ngarannya. Kada memadai. Dan tiada memberi mudarat mengata dengan lidah dengan menyalahi barang nang di dalam hati. Seperti diniatkannya dalam hatinya memperbuat sembahyang juhur, maka tergelincir lidahnya kepada menyebutkan nang lainnya, seperti sembahyang asar. Usalli fardal asri arba rakaatin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sakalinya di hati aku sembahyang fardu juhur. Nah, ini kada memudarat nih. Artinya kada memudarat tu kada ngapa-ngapa. Nah, kalau pang, kenapa aku bausalli, usalli asar? Padahal sembahyangku sembahyang juhur. Nang kana tu nang di hati ni. Nah, arti kada mudarat lah. Ada aja nih, ini nang kaini nih. Jadi bahanu tu lah, nang di hati di muntung tu lain jua kita nih. Iya lah. Iya, Mi. Nah. Nah, ayang banar ya nikam, nah, ayang nang apang aja, aja rumahnya. Lagi musim hujan pina ayang ya, musim panas. Nah, ada sipatan sakalinya. Geser, geser. Gayang banget ya nikam. Untung lah, lawan di hati. Nah. Namun tadi lah, amun inya muntung maucap bujur, tapi hati lalai, nah, ini kada memadai, ya, Pak. Usalli fardaz zuhri arba rakaatin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Layau hati. Awalnya artinya kada tatuju mangkasad sembahyang juhur, kada. Allahu Akbar, langsung muntung kisah aja pang bahasa Arab. Pina fasih banar usalli. Tapi hati kadada, lalai. Nah, ini kada mencukupi. Arti kada mencukupi bahasa. Ah, kenapa ja sidin aku kada ingat baniat di hati. Nah, itu tuh ulang ya. Nah. Nya, munnya kita nang kadada sibuk banget ini, apa kada apa-apa. Cuma mbah inya batubi-tubi, nang ini datang, masalah ini datang, masalah ini datang, masalah ini datang, masalah. Pas handak sembahyang maghrib, usalli fardal maghribi. Layau nih masalah nang hanyar masuk tadi sebelum bamagrib teh. Nah, lalu kada tak. Nah, lain nang diucap niat, nah, nang diucap tadi lain lawan niat. Nah, ini kada cukup bahasa wajib. Nah. Amun nang muntung aja tasalah, aku sembahyang usalli fardal isya'i, ujar sidin, arba rakaatin mustaqbilal kiblati dan lillahi ta'ala. Allahu Akbar, di hati aku sembahyang fardu maghrib tiga rakaat. Nah, karena Allah Ta'ala. Nah, ini kada mudarat, tarusakan aja. Kalau pang aku bahasa genah ja bausalli, luput ja nang di hati lawan di luar. Arti kada mudaratakan itu kada apa-apa. Nang iyanya hati berarti itu lah. Nah, tapi bila di hati lalai tadi, walaupun nang dipandir bujur ni, nah, kada memadai, kada cukup, wajib mengulang. Ketahui olehmu bahwasanya sembahyang itu tiga perkara. Sembahyang tu nya tiga perkara. Pertama, sembahyang fardu. Nah, ya. Kedua, sembahyang sunnah nang berwaktu atau nang bersabab. Jadi ada sembahyang sunnah tu nang bawaktu lawan basabab. Basabab imbah, nah, imbah maghrib. Waktunya imbah maghrib, kada boleh digawi ini di luar pada nang ini. Kalau ngarannya ba'diyah maghrib. Sebelum isya, bawaktu ngarannya sebelum isya. Lalu qabliyah isya ngarannya. Binya sudah isya ngarannya ba'diyah isya. Nah, ini nang ada basabab. Nang katiga, sembahyang sunat mutlak. Nang kada bawaktu, nang kada basabab. Sababnya kadada, waktunya kadada, pabila ha, sarah ha, sembahyang sunat mutlak. Munnya bawaktu tadi kan duha, kada boleh duha tu digawi imbah juhur. Itu meh. Bawitir ya kada boleh digawi imbah maghrib, mesti imbah isya. Paham lah? Nah, amun sembahyang hajat pang, tasarah ha. Ini kan kada bawaktu, mutlak ngarannya. Nak imbah juhur, ayo. Nak baisukan sembahyang hajat, ayo. Sembahyang istikharah, sarah ai. Sembahyang sunat taubat, saban waktu. Sembahyang taubat sidin. Atau sembahyang sunat wudu. Nah, sabab imbah wudu, sembahyang, sembahyang. Nah, ini kada baanuan. Kada basabab, mutlak ngarannya. Dan adapun sembahyang fardu, dan jika ada ia fardu nazar atau fardu kifayah sekalipun, maka wajib dalam takbirnya tiga perkara. Pertama, qasad fi'lus shalah. Nah, mangkasad perbuatan sembahyang, artinya manyanghaja memperbuat sembahyang. Manyanghaja memperbuat sembahyang. Supaya apa? Mayyiz perbuatan sembahyang daripada segala perbuatan nang lain. Maka tiada mamadai ia mahadirakan sembahyang dalam hati serta lalai hati daripada kasad memperbuat dia. Kada cukup nih, kada mamadai mahadirakan sembahyang di dalam hati serta lalai hati daripada kasad memperbuat dia. Nah. Bermula murad nang dimaksud daripada sembahyang nang diniatakan memperbuat dia. Napa maksudnya tadi? Kasad memperbuat dia nih. Artinya, nang disebut kada mamadai mahadirakan sembahyang di dalam hati, namun lalai hati daripada kasad memperbuat, perbuatnya nih. Nah, ini ujar sidin, nang dimaksud daripada sembahyang nang diniatakan memperbuat dia, yaitu barang nang lain daripada niat. Lain daripada niat. Nah. Paham lah? lain daripada niat. Karena maklum bahwasanya sembahyang itu ibarat daripada perhimpunan segala rukun nang 13. Dan bahwasanya niat memperbuat sembahyang itu satu rukun daripada segala rukun nang 13. Maka lazim daripada itu bahwasanya murad daripada sembahyang nang diniatkan memperbuat dia itu barang nang lain daripada niat berhimpun segala rukunnya nang 12. Karena bahwasanya niat tiada diniatkan dia. Nah, niat tiada diniatkan inya. Jadi itu nang maksudnya nang kasad tadi. Nah, nang dimaksud tadi, nang memperbuat dia lain daripada niat. Kalau niat nang pertama tu ya nang tadi, aku sembahyang fardu maghrib tiga rakaat jadi makmum karena Allah Ta'ala. Kada cukup lawan ini mun kada menggawi nang lainnya. Jadi nang kaya nang kasad ai pulang niat lah. Nah, menggawi, memperbuat napa nang diniatakannya. Jadi nang 12 ini masih digawi pulang. Nah, nang kadua, maniatakan fardiyah seperti, nah, kasadnya dengan hatinya memperbuat sembahyang fardu supaya, nah, supaya napa? Babeda. Nah, babeda daripada sembahyang sunat. Jadi mangkasad fardu, aku sembahyang fardu maghrib. Ini paling handap niat ya, kaya ini, aku sembang haja, aku sembahyang fardu maghrib karena Allah Ta'ala, itu paling handap. Jadi kasadnya ada, manyangaja, sah jaku. Sembahyang. Sembahyang nang apa? Kasad, nah, ta'arad kan? Sangaja aku sembahyang fardu. Jadi mangkasad ti manganyang haja, ta'arad tu menyebutakan fardunya. Nah, ta'yinnya fardu nang apa? Penjelasan dari fardunya, fardu nang apa? Juhur kah, asar kah, maghrib kah, isya kah, subuh kah? Paham lah? Jadi nang tiga ni kada boleh ketinggal. Sah jako sembahyang fardu. Berarti dua sudah. Kasad, ta'rad. Fardu nang apa? Ta'yinnya napa lagi? Fardu maghrib. Nah, itu cukup ngarannya. Amunnya nang menyempurnakan, aku sembahyang fardu maghrib tiga rakaat, mahadap kiblat, jadi makmum karena Allah Ta'ala, itu kan nyampurna tah. Nah, saya jadi imam, ya buat imamnya aja, buat makmumnya aja. Nang kadua, maniatakan fardiyah tadi seperti kasadnya dengan hatinya memperbuat sembahyang fardu supaya berbeda daripada sembahyang sunat. Dan demikian lagi wajib maniatakan fardiyah pada sembahyang ma'ad dan pada sembahyang kanak-kanak pada kaul nang muktamad, karena menyatakan hakikatnya pada asal. Dan jika jatuh keduanya itu sunnah sekalipun, dan lagi karena wajib berdiri pada kedua sembahyang itu dengan tiada khilaf. Nah, ketiga, ta'yin. Nah, itu kasad tadi, ta'rad, ta'yin. Artinya menentuakan waktu, seperti subuh tadi umpamanya. Seperti dikasadnya dengan hatinya memperbuat sembahyang fardu subuh, supaya berbeda ia daripada nang lainnya, seperti juhur, maka tiada memadai ta'yin itu maniatakan sembahyang waktu, seperti kasadnya memperbuat sembahyang fardu ini. Nah, sangaja aku sembahyang fardu ini, ini nang apa? Nah, dan jika ada sembahyang itu fardu Jumat, maka wajib pula di dalam takbirnya, serta nang tiga perkara itu baniat mengikut imam. Nah, ini nih tambahannya Jumat. Jika ada ia makmum atau berniat jadi imam jika ada ia imam. Jadi tadilah wajib pula di dalam takbirnya serta nang tiga perkara itu. Baniat maikut imam jika ada ia makmum. Baniat inya jadi imam. Nah, baniat imam inya mun inya jadi imam. Dan jika ada sembahyang itu kasar, maka wajib pula dalamnya sarta nang demikian itu baniat kasar. Tambahannya. Nah, memang kasar. Kasarannya tuh harus ada. Nah, dibuati. Oh, sembahyang fardu juhur dua rakaat kasran aja gitu. Nah, adapun sembahyang sunat nang bawaktu seperti sunat rawatib nang dahulu daripada fardu dan kemudian daripadanya, dan sunnah witir dan sunnah duha dan sunnah hari raya. Nah, dua hari raya nih. Dan sembahyang sunnah nang basabab seperti sembahyang gerhana bulan, gerhana matahari. Nah, dan sunat istisqa, sembahyang minta hujan, maka wajib dalam takbirannya dua perkara. Pertama, kasad fi'il salat. Nah, mengkasad memperbuat sembahyang, artinya menyengaja memperbuat sembahyang. Kedua, ta'yin, artinya menentuakan waktunya pada sunnah nang berwaktu, atau menentuakan sebabnya pada sunnah nang bersabab. Dan kada wajib pada sembahyang sunnah itu meniatkan nafilah pada kaul nang sahih. Nah, meniatkan nafilah nih sunnah tuh. Karena bahwasanya nafilah itu lazim baginya. Nah, sudah ya, kalau sudah aku sembahyang duha dua rakaat karena Allah Ta'ala, kan lazim sudah duha nih tuh. Aku sembahyang witir. Nah, aku sembahyang apa lagi? Istisqa. Aku sembahyang. Nah, itu nah. Itu nyata. Dan hasil ta'yin itu ada kalanya dengan barang nang masyhuri. Nah, nang masyhuri ia dengan dia seperti tarawih. Nah, duha, witir, dan ada kalanya dengan idhafah seperti usalli Idul Fitri. Nah, kan baidhafah tuh. Kuparbuat sembahyang hari raya. Nah, hari raya apa? Hari raya Fitri, hari raya berbuka. Ya, kalau fitrah tuh. Fitri. Jadi fitri itu berbuka. Mun ipit pang tabuka. Nah, ini, nah, fitri. Misalnya kayak itu tadi. Nah. Karena tiada hasil ta'yin sebab ketiadaan idhafah, dan seperti usalli khusufil qamar. Nah, aku sembahyang, nah, khusuf. Nah, gerhana bulan. Atau usalli khusufis syamsi, aku sembahyang gerhana matahari. Dan tiada memadai usalli khusufan, aku sembahyang gerhana, gerhana wara. Nah, kan tadi sababnya ada kalo matahari. Gerhana matahari, ya sambat ya sababnya. Nang idhafi tadi ya usalli. Nah, usalli li Idil Fitri tadi. Usalli salatal Id, Idul Fitri, Idul Adha. Nah, itu kan sababnya. Nah, idhafinya tah, idhafahnya bersandar. Amun nang sababnya ti ya qamar, khusuf. Nah, tapi kada cukup dengan usalli khusufan, aku sembahyang gerhana. Nah, karena sababnya kan, sabab teh bulan, lalu, nah, khusufal qamar, khusufis syamsi, kaitu nah, bertambah. Imma itu gerhana bulan, sambat gerhana bulan, atau gerhana matahari, sambat gerhana matahari. Kenapa? Karena ini ketiadaan ta'yin. Nah, munnya kada menyambat gerhana bulan atau matahari, ini kada ada ta'yinnya. Dan seperti usalli sunnat zuhril qabliyah. Nah, artinya ku perbuat sembahyang zuhur nang dahulu, atau usalli sunnat zuhril ba'diyah. Ku perbuat sembahyang sunat zuhur nang imbahnya. Dan kada memadai ia usalli sunnat zuhri. Nah, itu kada cukup jua. Jadi harus disambat jua. Nah, hasilnya usalli sunnat zuhri, ku perbuat sembahyang sunat zuhur, kada cukup ini. Nah, karena ketiadaan ta'yinnya. Dan kulli, nah, qabliyahnya atau ba'diyahnya sama ada ditakhirkan sunnah nang dahulu daripada fardu kepada barang nang kemudian daripadanya, atau didahulukannya akan dia daripadanya. Inilah muktamad Syekh Ibnu Hajar di dalam kitab Tuhfah dan Syarah Mukhtasar bil Abdal Muwafaqah. Nah, jadi muwafaqah bagi Syekh Khatib Syarbaini dan Syekh Ramli di dalam kitab Mughni dan Nihayah. Bersalahan bagi Syekh Asnawi. Ujar sidin, tiada wajib, tidak. Nah, tiada wujuh bagi mensyaratakan qabliyah apabila didahuluakannya mengerjakan sunnah nang dahulu daripada fardu. Dan seperti sunnah zuhur Jumat dan sunnah isya dan sunnah maghrib, maka tak dapat tiada daripada mentakyinkan dia dengan qabliyah atau ba'diyah. Bersalahan dengan sunnah asar dan sunnah subuh, maka tiada berkehendak ia kepada menyebutakan, karena tiada bagi fardu subuh, nah, dan asar itu sunnah nang kemudian daripadanya. Pahamlah? Jadi amun inya kita qabliyah subuh, biar aja kada babambuat ini. Usalli sunnatas subhi rak'ataini lillahi ta'ala. Kada lagi nah, aku sembahyang usalli sunnatas subhi, nah, rak'ataini atau usalli sunnatas subhi qabliyah. Itu karena imbah subuhnya kada ada jua. Nah, itu jadi kada perlu sampai lagi qabliyah, itu cukup aja. Nah, atau asar tadi, usalli, nah, sunnata, nah, asri. Nah, itu aja. Kada nang qabliyah. Nah, kenapa imbah asar kan kada ada lagi jua kalau sembahyang sunnahnya. Nang dua buting ni aja. Amunnya juhur, asar, amunnya juhur, maghrib, isya. Nah, ini besambat tang. Ikam sembahyang apa? Binya sembahyang qabliyah, ya qabliyah, berarti ini sembahyang sunat sebelum sembahyang isya, fardu isya. Nah, ada pulang sembahyang sunat imbah sesudah isya, ngarannya ba'diyah. Ada jua sembahyang sunat sebelum, nah, sembahyang maghrib, ngarannya qabliyah maghrib. Ada jua sembahyang sunnah imbah tuntung sembahyang maghrib, ngarannya ba'diyah maghrib. Ada jua sembahyang sunnah sebelum sembahyang fardu juhur. Ada jua sembahyang sunnah sesudah sembahyang fardu juhur. Iyalah, jadi nang ada qabliyah ba'diyah itu tiga waktu, juhur, maghrib, isya. Nah, ini harus betakyin nang. Harus besambat qabliyah atau ba'diyah. Tapi nang dua buting ning ini, imma itu sembahyang sunnah asar sebelum asar atau sebelum, nah, subuh. Nah, ini kada usah bersebut qabliyah ba'diyah, kada apa-apa. Pahamlah? Nah, ini nih fikih, kita belajar fikih. Minuman dulu nah. Wadainya mi dimakan. Raya. Bismillah. Oh, pina nyaman nih, pina anu, sapa, bubur kacang isinya. Bubur kacang ada mi. Bubur kacang kah? Nah, bubur kacang, bubur kacang lah. Bismillah. Nyaman jua, Pak. Anu, rakungan pina nyaman, parut pina panas kan. Alhamdulillah, ya Allah. makan wadainya. Nang nah, udah habis nih, ambil aja sini nah. Sudah habis, guru ada aja lagi. Kada usah khawatir lah. Nah, ini handak lagi nih. Nah, ambil lagi. Manggugurakan tuntut jua. Nah, dinisbahkan manggugurakan tuntut jua. Nah, misalnya sembahyang sunat, sunat tahiyatul masjid. Ya. Oh, sembahyang sunat tahiyatul masjid dua rakaat karena Allah Ta'ala, itu kan komplit ngarannya. Aku sembahyang sunnah aja sidin. Nah, aku sembahyang karena Allah Ta'ala. Nah, maka di sini tadi kan disebutakan, nah, tahiyat masjid sebuting, sunnah wudu sebuting, sunnah ihram sebuting. Nah, kemudian sunnah tawaf sebuting, istikharah sebuting. Nah, makanya munnya belajar sembahyang sunat ihram, sunat tawaf, ini kada kawa maamalakan mun kada baihram. Ya lah. Makanya biasanya nang baumrah kah, bahaji kah, inya sudah baihram tu jangan kada sembahyang. Maka ditaamalakan ilmu ngarannya. Ya lah. Nah, sama jua lawan banapa ngarannya. Nah, kita sembahyang mangkasar tuh. Kada kawa maamalakan sembahyang mangkasar manjama mun kada musafir nang mubah. Ya lah. Ini ketikanya musafir sembahyang tamam, pabila nang maamalakan ilmu? Nabi itu saumurangan, bila Nabi musafir itu kada bisa sembahyang tamam. Kanapa kita nang ini bilanya musafir sembahyang tamam? Kan menyalahi ngarannya sudah nih. Nabi itu saumuran, bila Nabi musafir, Nabi nambayang kasar jama. Ada kita, nah, musafir sembahyang tamam, berarti menyalahi sunnah Nabi ini sudah. Kan Tuhan memberi keringanan, ikam kada mau, berarti ikam nih handak mangalih-ngalih ngarannya modelnya tah. Kita ni nah diberi keringanan oleh Tuhan, harus kita kada hakun. Nabi itu orang paling bersyukur dengan karunia Allah. Makanya ketika Allah menetapkan kasar lah di dalam musafir, Nabi kada pernah meninggal. Tiap kali Nabi musafir, baik itu memimpin dalam peperangan, Nabi kada pernah sembahyang tamam, ya kasar. Namun sudah tahu nang kaini, bilanya musafir jangan. Nah, ini nang musafir dua marhalah nih. Nah, mun nang musafir kurang pada dua marhalah aja. Nah, mbah kada nang dibulihakan menjama. Ya kada usah dijama munnya nang dibulihakan sudah menjama, sudah jelas tujuannya sudah 80 kiloan labih nang dituju nini. Ya tu kada handak jua sembahyang kasar. Hah? Maka Nabi sembahyang kasar sidin. Nah, dalam musafir sidin. Nah, karena Nabi itu uswatun hasanah, suri tauladan lawan di kita. Jangan dipersulit hidup kalau Tuhan tu memberi kemudahan. Inya tahu kita dalam perjalanan tu, uyuh. Ya Tuhan, ya kada usah banyak. Nang ampat kujadiakan dua, ja gawi ikam dua. Nyaman kalo? Mestinya ampat kita sembahyang. Nah, disuruh sidin dua, maka kada hakun. Nah, sama gini nih, sembahyang sunnah ihram, sembahyang sunnah tawaf. Nah, ini munnya kada ka sana, apa kada tapakai ilmu nini? Sudah tulak ka sana, harus kada digawi. Rugi kada? Rugi, kada taamalakan sambahyang sunat, sunat ihram. Nah, kan bah nah, sudah berniat nah, sangaja aku memakai kain ihram karena Allah Ta'ala. Bayang sambahyang sunnah, bah tuntung baihram teh. Lima ihram baumrah atau ihram bahaji. Dan ini kada wajib jua tadi menyambat. Pokoknya aku sembahyang sudah karena Allah Ta'ala, iya am jua sudah, cukup aja tah. Cuma kan niatnya sudah ini baru baihram. Oke, nambah tuntung tawaf tujuh kali mutar. Tuntung, dia aku sembahyang sunah tawaf kan. Kada disambat sunah tawafnya, ya kada apa-apa, aku sembahyang aja. Amunnya kada, amun kada tawaf di Ka'bah kada kawa kalau ini nih. Nah, berapa kali kah tawaf dalam baumrah tuh? Gawi jadi nih. Udah kauyuhan ja sakit lintuhut di sini. Nah, memutari tujuh kali sakit batis lapah. Kada kawa badiri, baduduk. Apa ngalihnya? Ngalah. Nah, tetap. Dan sembahyang sunat istikharah itu sama aja jua aku sembahyang karena Allah. Maka itu dihubungakan ia dengan sembahyang sunat mutlak jua. Nah, tahiyatul masjid, wudu, sunat wudu, batuntung bawudu. Aku sembahyang jar sidin. Nah, aku sembahyang. Mun sidin cukupi aku sembahyang sunnah wudu, ya kada malah bagus itu nah. Maka kada wajib di dalam takbirnya kasad memperbuat sembahyang jua lah. Dan kada wajib ta'yin. Nah, hanya tuh kasad memperbuat sembahyang aja, kada wajib ta'yin jua menyebutakannya. Nah, apa ini? Sembahyang sunat wudu. Nah. Dan jika ada ia bersebab sekalipun, tetapi dengan nisbah bagi menggugurakan tuntut jua tadi. Munnya bersebab pun, nah itu karena menggugurakan tuntutan aja. Adapun dengan nisbah bagi menghasilakan pahala, maka tak dapat tiada padanya daripada ta'yin. Inilah nang muktamad Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah dan di dalam kitab Syarah Mukhtasar bi Afdal, bersalahan bagi Syekh Ramli di dalam kitab Nihayah. Jadi, nah, amunnya nisbah menghasilakan pahala, maka kada dapat kada nih lawan ini daripada menyebutakan ta'yinnya. Nah, jadi misalnya teh, aku sembahyang sunat wudu, aku sembahyang sunat ihram, aku sembahyang sunnah tawaf, itu nah, aku sembahyang sunnah istikharah, aku sembahyang sunat tahiyatal masjid. Nih, nisbah menghasilakan pahala nang kaini ngarannya. Kan handak dapat pahala tuh menyambatakan itu nah. Maka kada dapat kada padanya daripada ta'yin. Ini nang muktamad. Nah, muktamad nang diperpegangi Syekh Ibnu Hajar di dalam kitab Tuhfah dan Syarah Mukhtasar Bir Abdal. Nah, bersalahan Syekh Ramli lah di dalam kitab Nihayah. Dan hasil kata Syekh Taifi di dalam Hasyiah, bahwasanya tiada hasil pahala dengan semata-mata ta'yin. Nah, hanya tak dapat tiada disertai, tiada sertanya daripada niat imtisal bagi surah, nah, bagi surah syara. Dan disunatakan pada sembahyang sunat itu maniatakan, niatakan apa? Nafilah. Niatakan sunnah. Nah, ini nih, disunatakan pada sembahyang sunat itu maniatakan nafilahnya. Nah, niatakan sunnahnya supaya keluar daripada khilaf orang nang mewajibkan dia. Nya ada nang mewajibakan jua. Artinya kada kawa kada besambat sunnah nih. Nah. Ini ada nang mewajibakan. Kada boleh kada berbuat. Nah, jadi supaya menyalahi daripada khilaf, khilaf nang berpendapat nang mewajibakan nih, disambat ha. Jadi kayak itu teh lah. Misalnya tadi sembahyang sunat tahiyatul masjid. Nah, jangan dibatinggal aku sembahyang karena Allah Ta'ala, memang tak wajib pang sunat tahiyatul masjid. Artinya ada tadi nang pendapat nang mewajibakan menyebutakan sunnah. Aku sembahyang sunat tahiyatal masjid. Nah, cukup am itu sudah. Aku sembahyang sunat wudu. Aku sembahyang sunat ihram. Aku sembahyang sunat tawaf. Aku sembahyang sunat istikharah. Nah, ini nih menyalahi daripada khilaf nang mewajibakan. Kada betahan lagi am kita ini. Nang kaini aja sudah leh. Nah, kita umpat nang kaini aja. Ya lah. Supaya jangan menyalahi daripada ulama nang mewajibakan menyebutakan nafilahnya nih, sunnahnya nih. Nah. Dan kada wajib atas yang sembahyang adaan itu meniatkan adaan. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Itu kada wajib. Nah. Nah. Apalagi Jumahat. Usalli fardal Jum'ati rak'ataini mustaqbilal kiblati makmuman adaan lillahi. Kada usah nita. Karena kada kawa diqadha Jumat nini. Lagi jadi imam, usalli fardal Jum'ati rak'ataini mustaqbilal kiblati adaan imaman lillah. Pina nyaring, kena luloi. Nah, luloi itu napa lumbus. Kada inya manggugurakan pang niat itu tadi. Cuma, nah, napa ngarannya? Luloi ti pang, udah. Lumbus. Nini nah, kada wajib atas nang sembahyang adaan itu maniatakan adaan, dan demikian lagi kada wajib atas nang sembahyang qadaan itu maniatkan qadaan. Usalli fardhu subhi rak'ataini lillahi ta'ala. Anak mau nyambat qadaan kan katahuan. Katahuan bini, katahuan laki. Napa nih, jar. Bah, paham-paham ai ikam mun jam 8 ni sembahyang napa ngarannya. Oh, jar kan kaya itu. Inya kada bapadah. Usalli fardhas subhi. Nah. Nah. Rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nah, tapi kada nyaringnya inya nyambat nita. Jadi nang masalah adaan qadaan nita, nah, itu kada wajib tuh. Tatapi nang demikian ini sunnah haja pada sembahyang fardu ataupun sembahyang sunnah. Baik sembahyang fardu atau sembahyang sunnah. Jadi di kita disambat adaannya nih. Nah, dan jika dia ada atas sembahyang qadha nang manyamai bagi sembahyang adaan atau sembahyang qadha nang dikerjakannya sekalipun. Inilah muktamad Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah, bersalahan bagi Imam Ajra'i. Dan demikian lagi kada wajib maidhafatakan sembahyangnya kepada Allah Ta'ala, yakni menghadirkan dengan hati bahwa sembahyangnya itu karena Allah Ta'ala jua. Tetapi nang demikian itu sunnah jua, supaya keluar daripada khilaf orang nang mawajibakan dia. Karena apa? Mentahqiqkan bagi makna ikhlas. Paham lah? Aku sembahyang lillahi ta'ala. Aku sembahyang lah, aku sembahyang sunat duha dua rakaat lillahi ta'ala. Kan ning ini nih. Cuma tadi lah dipadahkan nih, mentahqiqkan bagi ikhlas tuh ya disambat. Mentahqiqkan bagi ikhlas, lalu dianjurakan disambat. Nah, ini tadi ya. Nah, menghadirakan dengan hati bahwa sembahyang itu karena Allah Ta'ala jua. Ini nah. Damikian lagi kada wajib maidhafatakan, manyandarakan sembahyangnya kepada Allah Ta'ala, yakni menghadirakan dengan hati bahwa sembahyangnya itu karena Allah Ta'ala jua. Nah, tetapi nang demikian itu sunat jua. Kenapa? Supaya keluar daripada khilaf orang nang mewajibakan dia. Jadi ada jua nang mewajibakan nang kaini, mesti besambat lillahi ta'ala, karena Allah Ta'ala tuh. Nah, Kenapa? Karena mentahkikkan bagi makna ikhlas. Nah, ujar kita membujurakan tuh. Nah, membenarakan daripada keikhlasan. Jadi munnya disambat lillahi ta'ala tuh kan nyata tuh ikhlasnya, ya kalo lah. Nah, kaya itu nah. Jadi nang ngaran manyambatnya tadi, munnya kada tasambat pang, ya kada apa-apa pang. Cuma tadi khilaf dari nang mawajibakan. Nya ada nang mawajibakan nang kaya ini kan. Nah, ada tuh sebagian nang mawajibakan nang manyambat lillah ni nih, lillahi ta'ala ni nih. Nah, lalu supaya kaluar daripada khilaf nang mawajibakan ni kita sambat ai, ya lah. Sambat lillahi ta'ala, ujungannya kita sambat lillah. Dan sunnah maniatakan menghadap kiblat. Nah, aku sembahyang fardu maghrib tiga rakaat menghadap kiblat. Ya lah, maikut imam fardu karena Allah Ta'ala. Ini sunnah maniatakan, nah, mahadap kiblat dan maniatakan bilangan rakaat. Nah, pulang. Dan sunnah melapasakan dengan lidah akan sekalian nang diniatakan nang tersebut itu dahulu daripada takbir. Sebelum takbir sunnah malapasakan supaya menolong lidah itu akan hati. Seperti katanya dahulu daripada takbir, usalli. Nah, itu adalah, itu sunnah memandir nang kaya ini mah, maucap malapas usalli. Nah, fardhu zuhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Ini komplit tam sunnahnya. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala. Komplit nih sunnahnya. Paham dah lah? Nah, kaya itu tah. Ini nang kebanyakan kita kalau tah. Nah, kenapa harus dilapaskan? Manguatakan niat. Kan mun kita membaca usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala, itu kita hafal udah maknanya, ya lah. Kada mungkin lah raya menyambat usalli fardal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala. Kada hafal maknanya, kada mungkin. Makanya tadi manguatakan niat, maka dilapasakan, dituturakan. Mun Nabi kan bahasa Arab tuh sidin, urang Arab. Ada kita ni kan urang Bajuin, urang Sungai Bakar. Lalu ibarat nang bahasa anu tu kan bahasa pembakal. Nah, usalli ini tah nang bahasa kita nih. Nah, lalu disigatakan kenapa bahasa Arab, kan Nabi urang Arab. Ini lapasnya bahasa Arab. Kita maknanya kawa maknai sudah. Usalli, aku sembahyang. Fardal isya'i, fardu isya. Arba'a rakaatin, ampat rakaat. Mustaqbilal kiblati, mahadap kiblat. Nah, mustaqbilal kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala. Berarti komplit nih. Nah, jadi makmum karena Allah Ta'ala. Ini kan ketika mengucap ini sudah nih. Nah, berarti ketika kita mengucap nang kaya ini kada usah lagi dipandir. Aku sembahyang fardu isya empat rakaat. Nah, menghadap kiblat, jadi makmum karena Allah Ta'ala. Hanyar Allahu Akbar, kada usah nang kaya ini karena sigatnya bahasa Arab. Lah, ayo kita umpati bahasa Arab. Cuma dihafali artinya. Nah, itu tuh lah. Jadi manyambat ini nih untuk menguatakan nih niat sah dan sah sembahyang adaan dengan niat qadha dan sembahyang qadha dengan niat adaan. Jika ada baginya ujur dengan ghayyam atau barang sebagainya, atau tiada baginya ujur tetapi dikasatnya akan makna adaan dan qadaan pada lugat, karena bahwasanya makna keduanya itu pada lugat satu jua. Bahasanya aja, qadaan atau adaan sama aja, pada manyangaja tu lah. Nah, itulah, ya kah? Jadi mun nang bahasa ini artinya usalli fardhu subhi rak'ataini qadaan lillahi ta'ala, pada sembahyang subuh pas. Atau aku sembahyang, usalli fardu subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Sakalinya basubuhnya jam 8. Nang disambat adaan. Heeh. Kanapa aja kada babuat qadaan? Ya kada apa-apa nih. Maknanya sama aja, pada manyang aja. Paham lah lah? Nah, inggih sini dulu, kebanyakan nyanyok jua kena kita. Banyak banget tadi udah. Nah, salambaran nah pengajiannya. Nah, supaya jangan nyanyok kita nih. Khairul umur awsatuha, nang sadang-sadang aja. Yang lawas banar kada, kopi habis jua sudah, wadainya tiis jua. Pun pembakal aja tawai ya. Yang pun raya habis jua nah. Pun wahyu maginnya pendahuluan saku tadi. Tiisnya pun ilmi sudah karik sudah. Bawa lagi nih, awas ya sedikit mengantukan tu pang. Kopinya habis, nyata tambahnya itu dari mana? Wallahu a'lam bissawab. Di sini aja minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf, zahir batin, dunia akhirat. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah, dosa ibu bapa kami, ya Allah, dosa guru-guru kami, ya Allah, dosa istri kami, ya Allah, dosa suami kami, ya Allah, dosa anak cucu kami, ya Allah, dosa sahabat-sahabat kami, ya Allah, jiran-jiran kami, ya Allah, tetangga-tetangga kami, ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepada-Mu, dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya.